Hey guys, so welcome back to my channel. To बहुत गोबावनि उनाव दिनै मोनसे ब्लग लाबोलायबाय माने दिनै बिश्वकर्मानि माने ब्लग लाबोलायबाय आरोना माने नै गारि सुगासिनो फंबाया बिथिंजाय ओमफ्राय आं बिथिंजाय आरो केमेरा थिखां माने केमेरा खालामगासिनो आरोना ओमफ्राय आङो बै साइकेलखौ सुगोन सानदों आरोना ओमफ्राय फंबायखौ बे गारिखौ सुनो दोनबाय ओमफ्राय जायफोरा आंनि चेनेलाव गोदान फैदों नोंथांमोनाबो आंनि भिडिअखौ नायनो मोजां मोनोब्ला लाइक खालामदो कमेन्ट खालामदो ओमफ्राय साबस्क्राइब खालामदो आरोना भिडिअखौ जोबोर नायदो आंना साइकेलखौ सुनांगोनलै दा बेखौ सालायनो थांगोन आं दा Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna. Oh, sandunga dan terung dah. Asyik. Selesai. Ini suju kambing ni. Rupa los dengar tak? Ada jadi ni kada. Mau ya. Wisyakor macam mana kita nama? Derbay nama, anggai ni ane, lautuk top. Thane jabai thane, dalai jabai dalai. Purple color. Coba salah ni, ni macam super. Goजौ जागोन आरोना बेयो Hey Pino, mana duduk? Woi, hey nak hey Pino, takut. Hey Pino, Pino, nih Pino. Ui, Pino, answer. Pino, pat, dugia kena nggak? Dugi tak? Oh, menambrung dah. Deglai malalap ni jaza ni. Dengar mana mata, malpara dengar mana mata. Himalaya yang apa? Sekolah ni mana nak lihat dalas ya? Kipsi lo seselang ni mana ang Himalaya ke? Ibu tawan sebenarnya serai dah, jadi letra kasih. Soalnya kan roh, selalu nangkan.